3 siman pasá nos a relatá kaba, tabatin kaso kontra e hòmber Dauri Brito González, ku di un forma hopi kruel a maltratá, ataká su ekspareha simplemente pa nos bisa loke nos bisa propiamente jaloezie òf jaloersheid. Fiskal e tempu e dia ei a pidi un kastigu di 10 aña, pasó e bisa ku e víktima a keda marká ku 25 hinkana ku a afekt'é pa tempu largu. Awe mainta, hues tabata hopi kontundente i a bisa e akusado di biaha, ku e ta haya proba e akusashon di intento di asesinato i premeditá. Ta bisa e hòmber aki tabatin sufisiente tempu pa pensa kiko e ta hasi, pasobra jaloezie a surgi pa 3 or di atardi, ora ku e ta papia ku un kolega i e kolega a duna indikashon na dje ku e ta saliendo ku e ex di Dauri. Esaki a pon'é flip, pèrdè kabes i el a bai direkt na trabou di su ex pareha, unda el a kousa daño na outo. For di e momento ei, e maltrato a surgi te 10 or i 23 di anochi, ku e hues a bisa: "Bo tabatin sufisiente tempu pa pensa." Pasobra ora ku Natalie, víktima, a yega su kas, el a mira Dauri dilanti, el a bai bati alarma serka polis. Esei tabata 9 or i algu di anochi. Ke men polis a bin papia kuné, kore, bis'é bai for di sitio i toch el a bolbe un ora despues, kibra glas di porta, drenta manera Hulk paden i kuminsá ata sin ku e víktima por a reakshoná, atak'é di biaha, ku a afektá su higra, su riñon, vários kos, inklusive ta bon terapia kompleto awor aki. Tur esaki a pone hues yega na konklushon ku tabata un intento di asesinato i premeditá. Fiskal a pidi 10 aña, hues a bisa e no ta mira motibu pa destruí esaki i Marco e Dauri awor aki lo bai sinta 10 aña aya na KIA pa loke el a kometé kontra su ex-pareha, pa un simplemente un motibu di jaloezie, ku e tabatin impreshon ku nan tin algu ainda ku otro, mientras ku e víktima ta bisa ku esaki no ta berdat, Marco.